Бириси Умар ибн Хаттаб радияллагьу ангьуну гьакъындан. Олтуруп ашама айлана турагъан заманда гелип эшигини алдына эретургъан Утбат ибни Утбат токътагъан. О заманда Умар асгьаба айтгъан: «Сен кимсен?» — деген. Бу айтгъан: «Утбат ибни Фаркъатман», — деген. «Ярай буса, гирме къой гьари мени», — деген. Гирген заманда къараса, Умар ибн Хаттаб алдында аш да бар, къырыйында май да бар, зайтун май да, ашны зайтун майгъа чомуп ашайгъан ашы да бар. Гирген заманда бу Утбатгъа айта: «Олтур къырыйымда, мен сагъа шу майдан да тёгейим, шу мен ашайгъан ашны да ашайыкъ бирче», — деп, бугъар алдына аш сала. Утбат алып ашны авзуна салгъан заманда аш авуртдуруп йибере авзун, ашны къаттылыгъына. Чайнамаса ютуп болмайгъан кюйде аш къатты болгъан. О заманда бу Утбат айта Умар ибн Хаттабгъа: «Гьей Умар, сеники ёкъму, — деген, — таза арив ундан этилген ашынг ёкъму, шону ашасанг сен?» — дей. «ويلك يا عتبة. Адар шей болсун сагъа, Утбат, — деген. — Шолай асил ашлар бары да бусурманлагъа етишеми, мен ашайгъан кюйде, мен ашасам, мен ашайгъан аш бары да бусурманлагъа етишеми?» — деген. «Сен сюемисен Аллагьу Таала магъа береген даражаланы, береген яхшылыкъланы мен дюньяда барын ашап битдирип къойгъанны сюемисен?» — деген. Жабир ибн Абдуллагь айта: «Бир керен Умар ибн Хаттаб мени гёрдю ёлда, къолумда этим бар эди мени», — деп айта. «Бу не затдыр?» — деп айтгъан Жабирге. Жабир айтгъан: «Я, этге сагъынгъан эдим, сатып базардан эт алгъанман ашамагъа», — деп айтды деген. О заманда айтгъан Умар ибн Хаттаб: «Къоркъмаймысан Аллагьу Тааланы аятындан? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها». Сиз бары да этген яхшыларыгъызгъа гьакъларын дюньядан окъ алдыгъыз деп айтып, айтагъан аятдан къоркъмаймысан сен?» — деп айтды дей. «Сен бары да этеген яхшы савап ишлеринге алагъан гьакъынгны дюньядан окъ алгъанман деп къоркъмаймысан?» — деген. Булагъа къарагъан заманда, булар биз ашайгъан ашланы да ашамагъан, биз турагъан уьйлерде де турмагъан, биз гиеген опуракъланы да гиймеген, биз ниъматланып турагъан ниъматларда да болмагъан булар. Булар шулай айта болгъан, оьзю этип турагъан яхшы амалларыны гьакъны гьалиден окъ алма сюемисен деп айтып. Биз олай болгъан заманда, биз этеген яхшы амалларыбызгъа гьакъларыбызны давну алып да битгенбиз артыкълыгъы булан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам инсанланы инг де сыйлысы, Аллагьу Тааланы досу, ливаул гьамд оьзюню къолунда болагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биринчилей къабурдан тиргизилеген адам, биринчилей женнетге гиреген адам, бийлени де бийи. Къурсагъы ачдан тоймагъан. Къурсагъы ачлыгъына, къурсагъына ташны байлагъан болгъан, асгьабалар шуну ач экенин гёрмесин деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Я Саъд, — дей, — сени дуанга жавап берилгенни сюемисен сен?» — деген. «Сюемисен, أطب مطعمك, — деген, — تكن مستجاب الدعوة. Сен ашайгъан ашынгны гьалал ризкъыны талап этме къара, талап эт. Шу ашынгны гьалал затны ашасанг, гьар бир этеген ишингни гьалал зат булан юрюсенг, Аллагьу Таала сагъа да дуанга да жавап берер, сени ризкъынгны да артыкъ этер», — деп айтгъан. Герти кюйде бизин дуабызгъа жавап берилмейгени, къардашлар, бусурманлар бугюн шу къыйынлыкъда экени де бизден, оьзлерибизден. Неге тюгюл, бусурман къардашыбызгъа яманлыкъ болгъан заманда биз сююнебиз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде айтгъан: «لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا». «Гьей бусурманлар, — деген, — сиз бир-биригизге гюллемегиз, бир-биригиз булан эришмегиз, бир-биригизни артындан сёйлемегиз. Гьей бусурманлар, сиз къардашлар болугъуз», — деген Аллагьны къуллары. Айтгъан сёзлерибизден таябыз. Сёйлейген заманда ялгъан айтабыз. Шу бары да мунафикъни аламатларындан деген.